después de almear. No debería haberlo hecho a pelo. Vaya mierda de sitio. ¡Ya tengo el mono! ¡Necesito otro túnel, pero ya! ¡Encontrad lo que fuera eso! ¿Eso es un cuerpo? Tranquilo, solo echas un vistazo. ¡Registrad la zona! Nada de nada. Serán rebeldes tratando de tocarnos los huevos. Para la mierda que me pagan, no debería aguantar esto. ¿Eh? ¡Ah! ¿Quién está disparando? ¡Cómetela! ¡Proteged al encargado! ¿Dónde grabarán esos malditos vídeos? ¡Joder! ¡Encontrad al que hizo esto! ¡Ah! ¡Oh, Dios mío!
¡Lisa, ahora voy! ¡Registrar la zona! ¡Lisa! ¡Hostia puta! ¡Ya voy, Lisa! Es un vídeo. No está aquí. Por favor. ¿No? Quiero que digas mamá, papá. Mamá. Papá. Os quiero. Mamá. Papá. Quiero ir a casa. Ha estado muy bien. Quiero que lo repitas. No. Con más emoción. Tú muy ¡Vas! bonita, vamos. ¿Dónde estás? Vas. Brody se ha cepillado la sala de radio Benjamin, del ven. Estoy dirigiendo esta película, ¿vale? Tienes que irte de aquí. Esos tontos del culo dijeron tu puto nombre. Vamos con él. Estamos. ¿Quién te ha tatuado? ¿Mm? Te he hecho una pregunta. ¿Quién ha sido? ¿Mm? ¿Ha sido Citra? ¿Ha sido mi hermana? ¿Ah? ¿Así eres de los nuestros? ¿Crees que así eres como yo? ¿Eh? Al nene de California se le pone dura con la jungla. Voy a volarle la cabeza a mi hermana. Como hice con tu hermano Grant. ¡Que te jodan! Estás enfadado, Jason. Estás enfadado. Vale, lo pillo. Yo. Sin familia, ¿quién coño somos? Antes habría hecho cualquier cosa por mi hermana. La primera vez que maté fue por mi hermana. Pero eso no le bastaba. No, por favor. ¿Ves lo que pasa con los seres queridos, no? ¡Nuestros putos seres queridos! Luego van y te la juegan siempre, joder. Así que dicen, vas. ¿A quién coño vas a elegir? ¿A ellos o a mí? ¿A mí o a ellos? Es como, ¿sabes? Como si tuviese que tomar una puta decisión. Por cierto, este mechero es una mierda. ¿Sabes? A tomar por culo la poesía. Es una lástima que Citra te haya tatuado. Ahora solo puedo matarte borrándote por completo. Está bien. No llores. No pasa nada. Jason, te lo juro por Dios, tío. Es tan hermoso que quieras morir por la persona que quieres. ¡Lisa, ahora voy! ¡Voy para allá! ¡Tengo que disparar a las tuberías!
¡Lisa, ya veo la puerta! ¡Ahora voy! ¡Por ahí no! ¡Por ahí segurísimo que no! ¡Ya no soporto más este calor! ¡Mierda! ¡Cálmate, Lisa! ¡Ya voy! ¡No te preocupes! ¡Quédate quieta! ¡Se lo han llevado! ¡A Oliver! Ahora no podemos hacer nada por él. Vale, vamos, tengo una idea. ¡Oh, no! ¡Eso sí que no! Es la única forma de bajar. ¡Vamos! ¡Oh, ¡Dios mío! Creo que sí. ¡Por allí! ¡Esa camioneta! ¡Está descubierto! ¡Voy tras él! ¡Cargaos al vehículo! ¡Lisa, conduce tú! ¿Qué? ¡Conduce! Vale. ¡Apagad al depósito! ¡Ah! ¡Mierda, no arranca! ¡Vámonos, Jason! ¡Vaya! ¿Has visto esa explosión? ¿Qué? ¡Ha explotado algo! ¿Qué estás haciendo ahí atrás? ¡Control de carreteras! ¡No puedo hacerlo! ¿Cómo espero que aguante esto? ¡Lo estás haciendo bien! ¡Nos disparan! ¿Pero qué haces? ¡Les están disparando, Jason! ¡No des volantazos! ¡Y tú no me avasalles! ¡Conduce recto! ¡Me estás haciendo fallar! ¿Cómo voy a centrarme si me están disparando? ¡Las manos en el volante! ¡En el volante! ¿Conduces tú? ¡Oh, Dios mío, Dios mío, Dios mío! ¡Acelera, acelera! ¡No es carretera, no puedo! ¡Te van a multar si lo haces! ¿Por qué has parado la camioneta? ¡No! ¡No va! ¡Dale a la llave! ¡Dale zapatilla! Pero, ¿cómo coño hago eso? ¡Oh! ¡Lisa! ¡Están delante! ¡Jason, delante! ¡Ya, ya arranca! ¡Vamos, vamos, vamos! ¡Carretera sinuosa! ¡Carretera sinuosa! ¿Qué? ¡Los perdemos! Creo que voy a vomitar. ¡Rápido, rápido! ¡Joder, sí! Los muy cabrones se llevarán una sorpresa. ¡Ja, ja! ¡Lo conseguimos!
¿Te divierte estar a punto de morir o ser vendido como esclavo? Elisa, cálmate. Esto es una pesadilla. Vale, escucha. Yo me ocuparé. ¿Sabes dónde han llevado a los demás? Llevaron a Oliver a un lugar llamado el Búnker con Keith y Daisy. ¿Dónde está Riley? Me temo que no sé nada de Riley ni de Grant. Grant ha muerto. Jason, lo siento mucho. Pero encontré a Daisy. Encontraré a los demás. ¿Dónde está? En un lugar seguro. Te llevaré con ella. Vale. Daisy dice que está en una cueva bajo la casa. Lisa. Daisy. ¿Estás aquí? Oh. Daisy, yo lo siento mucho. Mira, ya no lloraré más. He encontrado este barco. Si lo reparamos, podremos salir de la isla. Sí, e iremos derechos al fondo del mar. Habló el experto en barcos. Pero necesito ayuda. Hace falta una cabeza motriz para el motor. No tiene. Vale, echaré un vistazo por ahí. Buen descubrimiento. Venga, échale un ojo. Me alegro de que estés bien. Tú también. ¿De verdad crees que este barco funcionará? Crecí entre barcos. Sí, que funcionará. ¿Cómo te sientes? Ahora no quiero perder.
fin la encontraste. Ya que la estás llevando, engánchala. ¿Me quieres decir por qué no haces tú esto? Estoy cebando el arrancado. Te lo acabas de inventar. ¿Has acabado ya? ¡Casi! ¡Ya está! ¡Sí! ¡Genial! Ya seguimos nosotras. Tendrías que hablar con Lisa antes de irte. Cada noche sueño que estoy en Hollywood, pero me despierto aquí. Siento que te hayas perdido el rodaje. No es culpa tuya. Yo no insistí para que volviéramos a casa. Lo importante es que estamos a salvo. Pero tú me has salvado. Estoy aquí por ti. Lo que necesitamos es un plan. Vale, encontraré a Riley y a los demás. Tú quédate aquí y ayuda a Daisy con el barco. Pero si casi nos matan al huir. Lisa, yo me encargo. Tranquila. Ten cuidado. ¿Hola? Jason, he estado intentando localizarte. ¿Qué ha pasado? Bass me capturó. Escapé con Lisa, pero todavía tiene a los demás. No soy lo bastante fuerte para rescatarlos. Necesitas el poder para derrotar a Bass. Yo no puedo ofrecerte esa fuerza, pero hay alguien que sí. Citra. ¿Estás preparado? Debes ir a verla. ¿Quién es? Citra es la líder de nuestra gente. Puede guiarte al centro. Revelará tu verdadero poder. Su templo está en la jungla. Me reuniré contigo en las puertas. Muy bien. ¿En qué me estaré metiendo?